film . ja suuda surnuks . kogude kõik . oota , mingi naera . naera . ma tahtsin ka ära ja Aali küsima . annan . pikalt viimane kord on võetud . oota , mingi seda kont täkki . okei , goodbye . musi ka , mis seal peal ? ei , mingit musi . Vi har också bord inne på centret där ni också är välkomna in. Där på bort mot IKEA och sedan har vi en väg. Estonia, you live? Oh.
Metsäkodun piiripunkt. Jobbar ihop för 20 år sedan. Nej. Ja, jätteroligt. Du kan parkera här då. Där är tjejen gömme. Ja, det var ny så att jag fick reda på en grej. Men vad är det långt idag då? Det är inte det. Är det någon... Inte mina. Vill du låsa den liten flaska eller den liten rem och ha så? Åh, flaska, lite plugga. Metsäkodu. Mä tulen omaa sieltä tästä sinulle. Minä tulen. Ai vitsi. Vitsi siis. Teate, tere tulevad metsakorusse. See on üks pisikene tükikene maad. Enne vanast oli vaba Eestit. Võõral maal oli. Nüüd on vaba Eesti meil kodumaal. Aga see on ikkagi meie kodupind, kus lepib Eesti lipp hommikust õhtuni. Ja kellele teisel võõra rahval ei ole siin suurt ütlemist, mida et me saame rääkida vabalt oma keelt ja teha, kuidas me saame olla siin. Ja kui need ajad lähtud edasi, hakkab on Eestis hakkan käima rohkem inimest siin. Meil on olnud jõppelaagid, igasugud laagid siin. Ja külastajad on olnud igasuguse. Nii kõrgemast tipust, kaunis kõrgelt tipul on koha olnud mehi meid siin. Ja tavalise inimese välja ütleme. See on rahvatantsija, siin on juba üks teine grupp. Ja täna on meil siin üks väike vähja õhtu. See on tavaline aastane, kuna me teeme tööd siin. Ja siis on üks uus viibione, kus siis on eelane. Veinid ja niimoodi, kui asti kaas keegi tahab olla, seal rakkirjuhul söök on. Ja. Et ma ei saa teile rohkem muud mina tööle, et me tahaksime hea meelega, et me saaksime lauda istuda juba, aga kuna üks auto on veel tee peal. Kas on mitu tükki seal autos või? Loomulikult Elgaard. Tõnu Inga. Neli, jah. Ei ole. Ma siiski... Meil on. Ma usun siiski, et me teeme nii, et me lähme sisse. Ja need noored, need, kes meil on, need on meie leerilapsed, kes siin on. On käinud juba, ütleme, see kolm leeri võib-olla on siin tagasi, kes on kogunud siia kokku ja veavad pidu siin. Nii et normaalselt meie enda metsakudurahvas, ütleme, see juhatus ja nii suur ei ole, et tegelikult me siin koos on. Meil on 25-30 ja selle ümber. Aga meil on kogu, teige kokku on umbes täna 90 inimest siin. Nii et see noorte vägi on niivõrd suur see, mis leeri lapsed, mis on olnud siin leeris. Ja see on, loodame, et see saab olema lõbus kõigile, nii meile kui teile, lauluga ja iga asjaga. Eevalt, puudutab väike see metsakudu ajalugu ka. Ma ei olnud hakkasin rääkima, aga siis läks jäi poole, nii läksid jäi. Kui kaua on leerise peetud siin? 1955 on esimene leer oli meil siin. Ja siis on iga kahe aasta tagant on käinud normaalselt meil. Kas kaks korda on olnud ka kaks aastat järgi mööda, kui ma ei eksi? Üks korda. Okei. Okay. Meie metsakodu sai ostetud 1953 aastal. Sellest aastast peale on see metsakodu. Siis hakkas seda... Siis oli ainult üks maja. Ja see on see maja, mis on seal keskmine, see koht, kõrge koht. Ja üks väikene maja, millel oli süda peal ruutse, see on... Ütleme, seal, kus sa saad siis väljas käi oma hädad kõik ära teha.
ja need olid majad olid olemas. Ja piir käis umbes, see oli 1,2 hektari, läks siit maja tagant sealt ja umbes sealt äkki läks järve. Praegult on 6,7 hektari on see maa suurus, me oleme ostnud seda 3 korda juurde. Ja peale seda see on ju tuli selleks, et kuna meil skautlusel oli vaja jõppelaagrid ja laagri pidamiseks kohta, siis me üürisime väljas rootslaste käest algaastatel kohti ja ka noh, nagu eestlannik on, ta on ju oma moodi inimene, tahab ikka selleks, et kuus oleksime ja ühes kohas oleks, oma maa oleks, oma lapp olevad. Ja selle sai nii tehtud, see sai muretsetud, see on üle laage, aasta kuus olen, kui skautliga aasta kuus, kui sai silleks määratud ja see on sellega nüüd alustatud ja sellega me oleme oma peale, sellega on ka meil oma õigused siin. Niin see on umbes suuris võttes, see Vessakust on ju rääkida oleks palju ole kõik see oma tööd, mis siin tehtud. Siin on praegu 26 maja on selle Vessakur maa peal praegu olemas juba. Siin me juhtidel on töötegijad oma tared olemas, et meil on siin, kus me oma tööriitad ja riitad on olemas, siis on lippkondadel on oma tared siin olemas. Ja nii mulle ta umbes lihtsalt saab öelda seda, sest muidu seda saab rääkida ju terve ehto ja rohkem ka või kui ehto. Aga see ei huvita, et rohkem kui vähemalt teada on, mis sa siin metsaukogu on. See on mõtsas väga huvitavad asjad. Jaa, kuidas? See on mõtsas on huvitavad asjad ka. Metsas, jah. Kirik ja see... Jaa, see on kui oleks rivata, üks trepp läheb üles sealt ja see läheb meie vabaõhukirik, kus see läheb sealt. Ja seal on meie laagriplassid on meil seal taga. Kui teie see ring näete, iga puu peal on see vastklapid olemas. Vaata, see võib olla ka üks, võiks ju mõelda, mis jaoks need vastklapid puude peal on. See on nimi olemas, see on number olemas. Me müüme metsa. Selle asjale, et vaatame seugas kümne, kui anna mulle 100 krooni metsakurve, metsakurve taha vaja. Me müüme see puu sulle. Ja siis ütleme, siis on, see on, ainult saame raha, eks ole. Nime silgi saate sõna peale, see on sinu puu, eks ole. Mis sa selle puu juurist tahad teha, kui ta jalge nagu koer tõstab, see on tema maa siia. Ja mis teid võtta, see on. Nii see on, et me oleme seda puud, metsa peaaegu maha müünud. Aga mitte kõik, see on hea käsi. Lähedal on kõik maha müüdud. Ja see on, sellega oleme saanud, et on ikka 100 krooni iga puuga, siis lihtsalt see on, et osta naelu ja laudu ja et metsakorra saab üldse püsida. See on üks moodus teha seda. Eevald, paar sõna võin ma lisada. Jah, palun. Mu metsakodul on oma sõprad ring, kes nii majanduslikult kui ka tööga aitab kaasa metsakodu arengule. Ja selle ringi esimees on siin, Jüri on ta nimi, ja ringil on praegu umbes ligi 200 liiget ja 6-7 organisatsiooni ka liikme. Nii et seljatagune on olemas. See on kõik. Okei, ma usun siiski, et nüüd lähme meie ka sisse ja võtame kaadi istume sinna laudasi. Me teeme seda. Aga metsa nendimad, läheb saga taade laud. Metsakodus 41. Iga ühele. Kas peab nii palju? Aga kutte ei saa, saa nii mitte hoidsa, saame kut saame ja sööga. Aga esialgu viis. Mitte rohkem, mis on viis. On nii, parem hakkame pead peale. Norrköping. Võta kaasa Eppertikus. Võta kaasa Eppertikus.
Ja, får ställa det upp. Och se med. Så det innebar att vi hade fått ett bidrag från ett ålderdomshem när vi varit där man haft insamling för Baltikum. Och så skarvade man på härifrån helt enkelt och mer än fördubblade summan. Plus att vi fick chansen att slippa den här momsen genom att man köpte härifrån. Så den där lilla påsen där som ser ganska liten ut för oss och är vana vid mycket julklappar. Kan jag tala om att den där motsvarar betydligt om det är lärarlön eller om det är en industriarbetarlön där så. Om man överhuvudtaget kan få tag på det i Baltikum. And we have, as I have told you before, a small gift from the school and from some other people that Mr. Kaiser represent. It's tools that we think could be handy in your future education. It's
or not very special thing, but I hope it will make good where it comes. So thank you for coming and bringing the joy into this school. Thank you very much. Fina Astana, don sen till det ska exist Astana. Ja. Det ska vara att sen i mån natur naturroskos. Vi ses till det sen. Inskrivs export. Uppe restaurang. Ära, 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 ära
Pirja mõtti minu passi, mille ta on tõntjav kuukohtele raotanud. Läusüüga. Eesti lipp on ka. Ja Soome lipu kõrval. Eesti laev. Oli tore reisida 2 kuud järjest nii paljudes riikides. Ei, jah, väga tore reisida. Aitäh! On alles jõu? Aus, alles! Väga tore reisida, enam ma ei häbenegi. Ei!